Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya kessú hóbor loiyóre onorar muúntu házir óiyum. Toi kúcir hóbor, alhamdulillah, añára onora dua goijjúm, añárar zedún Rohingya koumolla ham gorédde báiyain ókkol asé, ítaralla dase dua goijjúm. Ar dase ítara zeto dóilla faátor mazé ham gorér, beggún dase ettefak ettehad ói faribólla añára dua goijjúm. Toi macállah, ehón dahá zar aksoriyot cótkara dase 90% dase Rohingya koumor ektivist óite, Rohingya koumor aám guruf óite, beggún ettefak ettehador mazé soledde yián dahá zar, bicí kúcir hotá. Ar dusára nomboror mazé arekkán kúcir hóbor óilde, aziya hár midiyattú niyeli aiyér, endilla 3 tarikor din añárar Borokor president dase tuliyóre ainné, aziya dase duniyar zedún midiya ókkol asé, Mogor midiya, Borma midiya, zeto dóilla asé, beggúnottú tuliyóre aner, aziya 5 tarikor din. Ki hóbor hoité gile, 2024 óite, onorare baiththá gorí hoiyúm, 2024 óite 2025 foijjonto, aziya foijjonto eriya, zibá nicá biyari, tablet biyari, zalem, koumore jinosaid goróinna zibá niki fathi asé, AA, ibáye dase Rohingya koumore 2024 óite aijja foijjonto zulum goríyore aiyédde Rohingya koumore, pablik ókkolore mari mari, rep gorí gorí, fura di diyore aiyédde, koum fura felédde, jinosaid gorédde eri. Ín gorédde fura detail sobut beggín loiyóre dase Argentina court-or mazé añárar Borokor president-e dase case tuli diyé. Aró hoódde ki zoldi dase request gorédde Argentina court-ottu, ziyán niki Universal Jurisdiction Court asé, yiánottu zoldi request gorédde ki Mog bagir zimmadar, zibá commander in chief asé er, Tun Myat Naing, endilla deputy commander chief Nyo Htwe Ohng. Toi endilla aró aró zimmadar ókkol bout asé, iínolla buli report banaiyóre Argentina Universal Jurisdiction Court-or mazé tuli diyé. Zoldi acá ummid gorédde ki court-e dase statement jari gorí dibálla, Mog bagir zimmadar únore dóribálla entezar gorér, zoldittú zoldi entezar gorédde, request gorédde Borokor president Tun Khin-e, case tuli diyé de íbaye eriya. Toi hás goríbálla dua goríba. Endilla yar age military lla tuli dil. Toi ze zeddúr fare eddúr dase kucíc gorér, mehénnot gorér. Mazé mazé dase ulda sida goré dua, koume dase yíanolla noóide koumolla ham hár zone goré. Kintu nizor monor icca mozin noóile mottor golot ham ókkol gorí féle de yíanolla koum naraz dua. Noóite hás gorí zedún báiyain zeto dóilla faátor manúic asé, koumolla ham goré, fura koume dase ítaralla dua goré. Toi mazé mazé añára Rohingya koumor ekkán fítorot nizor moncá mozin, nizor ektiyar mozin zodi noóile mottor, éñte dase ulda sida goríyore attack gorí aiyé. Yián báfa foribó, añálla gom noó deri, añár mon mozin noó deri, kintu fura koumolla bála né yián báfa foribó. Te hás gorí añárar Borokor presidentor becá beci cúkuriya. Toi Mog ókkol dase tension odde ferecani, hoikká zaibo no far, military hókumote endilla gorí mariyóre aiyédde. Onora Telegram channel or mazé gile dekí faribá, video hoó, hóbor hoó, leká hoó, beggín fottí din uçí aiyér. Cetta cetta banai féler Mog bagire, mari mari. Toi ebar ziyán dase añárar Borokor president e dase statement jari goijjé, court ottu request goijjé, Argentina court ottu. Yíanoré dase uggúa gurufe muzammot goijjé, muzammot goijjé mani cóuca goijjé deri, inkar goijjé deri. Bormar uggúa guruf inkar goijjé. BA guruf, Bormar, Borma koumor uggúa BA guruf. Yáni Borma theddo, Borma themoddo no. Mog bagilla, Mog bagir zimmadar ókkololla Argentinar court ottu dorhás goijjé de, statement niyalai dibálla buli, Mog bagi zimmadar únore dóribálla buli, Rohingya koumore genocide goijjé de yíanolla Brokor president e request goijjé, statement tulí diyé, joldittú joldi Argentina kuúrottu de asé press release goríyeré de asé niyalai dibálla entezar gorér. Toi yíanoré Bormar uggúa hátiyar dóijje de group BA buli hoiyóre zibá niki asé, Boma Theddo, ibáye de asé statement tulíyore Brokor president e statement lekíyore Argentina kuúrot zanaiyé de yíanoré de asé inkar goijjé, cóucca goijjé de eriya, muzammot goijjé de, nosaát de eriyan, motamuti añárar hotár mazé endilla hoó de eriya. Nosaát de eri. Hone hoiyé de yían? BA Boma Theddo. Toi kessú báiyain de eçé de asé gurúfor mazé buzái de dahá zadde, Bormar hókumote inkar goijjé, en hoiyóre de asé ki der buzái der. Ó mor Rohingya bái, golot buzái nodiyó. Sóiyi gán buzái di nofaillé golot ó buzái nodiyó, onora koumor matá noháiyo, koumoré de asé ferecanir mazé yó nofélaiyó. Íba BA Boma Themoddo no, Boma Theddo. Íba uggúa Bormar hátiyar dóijje de, Cambrene, Kacambrene asé de, éçe uggúa táke de, hátiyar dóijje de, hátiyar ola uggúa gurúp. Mog bagi zeilla hátiyar dóijje de gurúp, endilla uggúa gurúfe inkar goijjé de, Bormar hókumotor militariye inkar goijjé de no. Miyong giya wa Mog bagi zimmadar ókkolore dóribolla Argentina kuútot mazé de asé kes tulí diyé, Brokor president e yíanoré inkar Bormar hókumotor militariye goijjé de no. Bormar hókumotor militari óile Boma Themoddo hoibó de. Ziín hátiyar dóijje de gurúp asé, iínoré Borma koumot zodi hátiyar dóijje de gurúp óile ki hoibó? Boma Theddo hoibó de. Hotá buijjó né? Eçé bicí bec kom maánir mazé uá. Etolla kessú báiyain de asé, ónna faiyóre óibo, kiyal gorí nofaré de óibo, Bormar hókumot buli hoiyóre buzái der uá, Bormar hókumotor militari buli hoiyóre de asé buzái der. Mor báiyain bilkúl endilla no, íba BA mani, BA Theddo mani, Boma Themoddo no, Boma Theddo. Uggúa Bormar hátiyar dóijje de gurúp. Mog bagir faáti eri yó di diya, Borma, Mog bagir zeçáto bái eri. Toi yián no tháribolla onoráre dui tin bar gorí hoóidde, Bormar hókumotor militariye inkar goijjé de no. Argentinar kuútor mazé Mog bagilla kes tullé de yíanor mazé Bormar hókumotor militariye inkar goijjé de noó. Íba uggúa Bormar hátiyar dóijje de bagi faátiye inkar goijjé de, Boma Theddoye. Eddúr óile onorá buzí faijjó buli acá gorír. Toi ar Mog bagiye zulúm gorér din, fáth fáth goríyore gobá hone diyaiyér, Bormar hókumotor zibá dui nombor zimmadar asé, íte de asé yar age bídiyor sáte Busidongor elakat, Mondur elakat mazé honnot honnot Ruáingga koumoré Mog bagiye jinosaid goijjé dé, iín de asé sáf sáf gorí ki gorí diyé, zanai diyóre aiccé. Onoráttu foórai giyé falla. Mazorot, biyuzilla bóli kilip siri giyé foijjé. Toi giya de asé, endilla onoráttu monot táibo, yar age de asé zibá militerir hotá hoibar ejazot asé de zimmadar. Zomin tun zibá niki asé, íte de asé, part part hon hon zagat, hon hon zagar ekkuare de asé, lokecon loi, mep loiyóre de asé, duniyair muúntu sóbut aníyore dil, bidiyur sáte. Ruáingga koumoré honnot honnot jinosaid goijjé. Endilla yar agor bidiyur mazé Ruáingga koumoré 1942 mazé British ókkole digil gorí hátiyar ókkol loiyóre hon hon zagar mazé Ruáingga koumoré haçi haçi tól goijjíl dé, hátiyar loi mari mari jinosaid goijjíl dé. Iín uddá de asé zomin tunge sóbut dil dé bidiyur sáte. Endilla yiántu hoddin age Mog bagiye Hoiyasiri, Mondur elakat, Busidongor elakat, zaga ba zagar mazé Ruáingga koumoré tak tak haçi haçiyóre koum fúraille Mog bagiye, iínoré de asé sóbut pec goijjíl, onoráttu monot asé né? Endilla zagar mazé aziya onorá ulda sida ziín hoóidor, iín de asé koume fúniyóre de asé bicí thencon gorór, yíanolla bóli onorár muúntu hóbor iín loiyóre házir ówa foijjé dé. Ar dusára nomboror mazé alhamdulillah, bicí bicí cúkuriya. Ehón de asé koumor hálot endilla dahá zar de, cótkara 90% tokriban ettefak ettehádor mazé dahá zar. Ki ektivist hoó, ki mastor hoó, ki moloi hoó, ki am gurup hoó, ki de asé duniyar lebelor mazé ham gorédde Ruáingga koumor lidar ókkol hoó, beggún de asé ehón ettefak ettehádor sáte Zalem Mog bagilla ódde, endilla militari hókumote zulum goijjé de añárar koumoré, iínolla buli de asé beca beci ettefak ettehad óiyore mehénnot gorédde yiánor mazé dahá zar. Endilla Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army time to time zalem Mog bagilloire mukabela gorédde yiáno dahá zar. Endilla añárar Rohingyar activist ókkol ziín asé, baáre bútore zedún asé, beggúne de asé, lekí ze zedilla fare, mehénnot gorí endilla gorí de asé, kucíc goré Rohingya koumor right olla. Te hétolla en time or mazé añára onora ki no goijjúm? Part goríbolla kucíc no goijjúm. Ítare íte attack no goijjúm, ítare íte attack no goijjúm. Attack gorá bon gorí félai Allar waste. Toi ar dusára nombor or mazé zibá bura kutti Aung San Suu Kyi asé, ibáttu de asé holizar mazé beci dhoóñr biyaram óiye, ziyólot táite táite. Yíanolla íbare de asé elaj goríbolla honó bála dhaktarhánar mazé zaibolla uddú nodedde, yíanore de asé RFA r mazé tuli ainné de dahá zar. Endilla arekkán hóbor, Malaysia, Thailand, Indonesia, ikká uikká zaibolla Rohingya koumor maiyafuain ókkol ziín niki zadde asé, iínoré de asé dalar ókkolé foila sátor mazé rape gorér, thiañ foicálla becá beci mara dóra gorér, becá beci zulúm ókkol gorér. Endilla honó maiyafuain mani ziín Arkanottú, Bangladecóttu neeli oinno decót zaibolla neille de asé, itará rape ná hade honó maiyafuain basi nái. Endilla zulúm ottisari thiañ foicálla ná hade yiáno basi nái, en hoiyóre hóboror mazé uçí aiccé. Onorár muntu baiththá screenshot mariyóre diyóm. Bad baki mor Rohingya zati ókkol, juwan ókkol, murubbi ókkol, añárar hás gorí Rohingyar ziín, Rohingya koumolla hás liwujihilla Allar waste mehénnot gorédde báiyain ókkol asé, itarálla dua goríba. Ar ziín Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army nizor koumolla, nizor zobinolla jan der, itarálla dua goríba. Ar añárar báiyain ziíne niki mehénnot gorér, nizor koumolla mura mura Arkan Rohingya Salvation Armyr fous ókkol, zimmadar ókkol ziín asé, itarálla yó onorá becá beci dua goríba. Toi hóbor yiánoré de asé militaryr torfóttun tuli aiccé, itará beci cúndor cúndor gorí lekíba, mozar mozar gorí. Ade duniyair mazé international court ókkolor mazé de asé Mog bagi ókkol nicá besedde, koumoré genocide goredde, iínolla buli de asé Mog bagilla case uçí giyé goi international court ókkolor mazé. Étolla buli hóde Rohingya koumoré éilla genocide goijjé. Toi yíanolla buli hóde Mog bagi hóde íbattú ebaror mazé dáiboilla, dáiyoré zaibolla ariya zomin ar nái en hoódde. Endilla hóde baáre bútore Mog bagi zatte ya case or mazé hóde fáñsi giyé goi. Baáre bútore Mog bagi ókkol hóde, mani Bormar bútore ódde baáre eriya Mog bagi ókkol tuáñra yián kucíc nogoijjó de ki, ebaror mazé Borma koumottú modot saibólla acá ummid uddá nogoijjó, bába sinta uddá nogoijjó. Toi de asé arekkán hotá, incáallah onorá dua goró. Ebaror mazé honó Mog bagi basi nofaribó. Hár zagattú uçí aiyér case Mog bagilla. Endilla UN ot de asé High Commissioner zibá asé, Volker Turk zibá niki asé, íte yó de asé mukammal báfe Rohingya koumoré genocide goijjé de 2024 óite aijja foijjonto, iínor report íte yó tuli aiccé. Endilla IIMM e tuli aiccé. Endilla aró de asé becá beci zagattú de asé Mog bagi aziya 2024 óite aijja foijjonto añárar koumoré genocide gorí aiyér de Arkanor zobinor mazé. Iínoré de asé sobut fottor loiyóre de asé file ókkol banai banai tuliyóre anér. Te basibar honó rasta nái Mog bagittú, dua goijjó. Te ar mor báiyain, iíno mehénnot goró, ar de asé, yián de asé onorá foóla nofélaiba de ki, añárar ahéri ummid, ahéri acá ziyán niki asé, Arkan Rohingya Salvation Army ye ziyán niki gorér, yián baade añáráttu de asé ar acá nái. Hétolla rasta yó yián baade ar nái, Rohingya koumor right or zobin fade. Hétolla añára onorá zedún Rohingya báiyain ókkol, murubbi ókkol así, beggúne de asé jane male mehénnot gorí Arkan Rohingya Salvation Army ye ziín gorér, ítarar fúañti miliyóre. Yián rasta ahéri, ummid ó ahéri, Allar uore yekin, incáallah, ankorib thaimor mazé de asé añárar hók añára faiyum de yián.